kita telah berkenalan kekasih, saling menyatakan diri demi saling memahami. Tapi siapa kita? Apakah kita juga semesta kehadiran ini? Hanya tubuh semu yang menjawantahan ruh resah itu. Sungguh sia-sia perjalanan yang menempuh diri sendiri. Betapa egoisnya kesadaran yang hanya menyadari diri sendiri. Kadang aku memikirkanmu, tapi kau memikirkan dia yang memikirkan dirinya sendiri. Kita bagian dari dirinya, memikirkan dirinya, berarti memikirkan kita juga. Lihat kenyataan, lihatlah air mengalir, tumbuhan tumbuh, gunung menjulang, mereka bergerak, seluruh semesta bergerak, mengembarai diri sendiri. Kusaksikan burung terbang di angkasa. Aku tak tahu di mana sarangnya. Aku tak tahu di mana ia akan hinggap. Tapi aku tahu ia mengembarai udara. Ia bergerak pada suatu yang lain, menuju suatu yang beda, yang bukan dirinya. Seperti aku mendekat ke arahmu, cinta menggerakkan aku. Burung hidup di dalam udara, dan udara bergerak di dalam dan di luar dirinya. Kita hidup di dalam cinta. Burung, udara, cinta, semua bagian dari kenyataan, bagian dari semesta yang kau angankan. Apakah maknanya cinta, udara, burung, air, tumbuhan, gunung, semuanya tak ada. Alangkah kejam kau bila kau anggap aku tak ada. Kita semesta.